All Israel Radio Station Ministry Program phat ahitan, news kit taute. Tuni hi Friday, October tarik 24 ahitan, masapen in kipa umin, sepaite koimacha jana ichan hih uve. Baruch Hashem. Anina in, tuchun news hungin, sepaiten tujan chun jan khovah kei operation abol uvin, ikhatna gamsunga, Israel gamsunga aja hilouvin. Chuchun pangal terrorist ho mi 44 amandoh uve, mi lah a kisel u. Chule meipum jong tamtah aladoh uve tive, kipa ume. Meipum tam dandan hi, pangal te lah a meipum tam dandan hi. Asang tam jove, atam ho lah a khun nasa tho sa. Kihei na lang jouse uva. Eiho lah a malcha pom itu a, ihon uva malcha pom ta anjang um tong hai mo, ho, hon hui vet le malcha hilouva mo, ho meipum. Kitung lah lah, ga lah lah, ke lah lah, mo lah ho, kilo de. Phe, ipi chule, 44 mandoh kit uvin. Chujou le, tuchun report hung ken, Hamas in tuni le mi along, mi ni along ahin pehdoh kit uve tiuvin. Hichou le jing jong le ahin pehdoh kit mai thei tiuvin. Tujan le mi ni ahin pehdoh diu, jingjan le mi ni ahin pehdoh. Jingjan le mi li lang jong hung lhung mai thei tiuve. Akihepoi. Ahile Hamas ten tua hi asel kit u le, along chu mi nga along hoiya um tam kihe tapouve. Ahin ti kit uvin. Israel ten apom hih beh uve, America ten apom hih uve. Jou le nal a kichem neo uve. Delaying tactics nabol u ahi bouve tin asei uvin. Hamas te chun, no, nahet lou umpoi ti sei. Adih e, delaying tactics abol u bou chu. Ahet mama u chu. Umna jouse ahet u chu. Ba kilo ponte. Chule, kipa ume, jan a chun sepaite in Lebanon a Hezbollah te training ground lentah khat amudoh kit uvin. Tuchung geiya mu lou u ahi, nasa tho e. Hiche jou le, training ground koma chun, missile ho, rocket ho semna factory khat jong ana um in. Kijen asah lhot lhot uva. Jan a chun ani ni in abon chu ken aga thut chai tauve tive. Pha e. Kipa ume. Len e ti chu tua jan a amudoh chu missile semna factory chu len a len e tive. Apha e, aga mudoh chu kipa ume. Chule, good news. Tuni a news lah lah pha pen hinte. Hamas terrorist ho mi October tarik 7 ni a Noa Argamani kiti nungah nu kidnap bol te toh adongmapa Avinatan Or toh Kira ba ai gollhang pau Eitan Mor kiti pa jong, amaho loi kidnap bol pa ho chu toh mi li, mi get khatvei ni chun athat tauve tive. Athilha a chun amaho chun ajao uve tive. Kipa um val behseh jeng e. Pha e. Tua chu chunglanga chu nungah 72 kidnap bol diu hol diu hiti dan ahi. Ahilou le nupi khat kum 72 nupi khat ana nga khat toh ham kihelou na. Achunglang tina, anoilang mai thei amaho loipi. Pha e, kipa ume, Baruch Hashem, good news ahi. Hichule jan a sepaite operation abol pet uva, terrorist ho in bomb ahin sem uve kati chu, chu ho, bomb sem ho loi organization amaho group mi thum tujan chun amandoh kit tauve. Apha e, kipa ume. Chu ho loi kit teng le amaho loi jail a kona lhadoh ding lah a, Israel chate toh pangal te toh kiboi kha uva, mite, sepaite ho ahin mat kit u le. Lhadoh dinga, ikhat hung um kit ding le, chu ho loi man kit ding mai hi je, iba kilo dia. Chule tu jingkah chun sepaite in, achunglanga Hermon lhanga um ho in, mi jan khovah masanga guhthim cha a la, Syria langa kona Lebanon lang jon go, gari jong light jong kivah lou amu uvin. Ana chang uvin, ana paltan uvin, ana cheng uvin, ahile meipum a kivei ho ana hi uvin, tamtah pangal te. Abon chu ken aman tauve ti, meipum dimset ahin pouve tiu chu. Pha e, kipa ume, ameipum chu la ipi a man ding ham, hecha hin eiho kapna ding, eiho douna ding ahi tailou chu ipi dinga man diu ham na. Chuche chu pha e, kipa ume. Gollhang uve mei, sepaite. Chule, mazal tov, kipa ume. Khatvei ni a, koltang ahin lhadoh pau, gollhang Elia Cohen kiti pa chu. Ahung potdoh a chu ama hi adongmanu hi Ziv Abut kiti. October tarik 7 ni a chu ama la amat tau. Thilou jep ma amat u hi a. Hamas ten akoi sung uva chu adongmanu hi athi dinga ginchat hita chu ana thilouvin amanu chu ana sohcha in. Israel gam a hoitah a ana um. Ama chu pangal ten, adongmanu chu pangal ten amat loupiu chu tarik 7 ni a chu ajam a chu hung sohcha lah a chu pang in. Ipi chu tile ahung lhadoh a chun akimu kit uvin, tu hin aki engage tauve, akipa lou lou na ama chun. Pangal te lei kunoi a eikoi la kum 2 val chu kei chun kadongmanu chu thitai tia kalusun in. Tun adam in kana mu kit in tin ama jong ahung damdoh doh chun jani a chun kichenna dingin engagement akibol tauve ti ve, kipa ume. Mazal tov e. Hiche jou le. Vangset umtah in. Vangset umtah in. Jani a chun Zichron Yaakov kiti kho khat a mi khat in, amin u asei lou piu. Achanu han, anaosen ati jeng uva gari sunga ahai kit ta, in maiya. Ama in sunga natong a che, kino ta a che le gari a sunga chu achanu naosen chu ahai den. Ahin hetdoh phat a gangtah a phone a inkote, inkomte koma, kachanu gari sunga um e tia, eina kaidoh pen gas a khen se uvin tia, hi ama nu chu natohna kona hung lhaidoh le. A inkhing te hon glass a khen se na ana kaidoh vang uva chu khan atapoi. Athisan aga mudoh tauve. Baruch Dayan Emet, kilo de ha lungset ma mi chi. Ipi tile tulai leiset a chi tam lheh jengin mi natohna langa kino val behseh uva. Khat val behseh uva. Chate gari a kihai kiti um jing je da chum tho ve. Hepa kilo de ha, Baruch Dayan Emet ti ding e. Pakai henga lhagao na kichol tahen hiche chapang nu chu. Chule, nungah khat jong, jani a chun kum 18 vel nungah khat jong, Jordan phaicham a, hoiya chena ham kilou, gul khat in achuh in, a serious lheh jeng a thilou jep in tukhun damdoi in alhut uve ti uve. Kichih thei ngai e, gul ho tam e tulai hi. Dei dei asat teng le thakhat a hung, adap ding le hung sat kit teng le gul ho hi, gancha ho hi. Choi, ako a kona saval behseh a hung potdoh jiuvin choi tohkhah ding kichat na ma kiven angai e. Chule, jani a chun, tu jingkah joh ahi. Kiryat Shmona, achung langa Kiryat Shmona kho kom a khun accident nasatah khat ana um in. Gari khat toh, Tata khat toh, bus khat, boncha keiuvin akitah khauvin, mi 15 kitong khauve tiuve. Mi 15 lah a chun mi khat chu a serious in, adang vang chu apha maimai nai tiuve. Kipa ume. Kipa ume, koimacha thilou chu. Accident chu kipa ume tilou, koimacha thilou chu kipa ume. Chule international news a, ikhat, Donald Trump in Israel government te koma Yehuda ve Shomron, Judah and Samaria kiti gam jouse nahon nalalut got u chu haisan uvin, chun nalalut popo le America toh US, Israel ikihou theina hung sum hung boi ding ahi tin asei in, ipi thu hitam lungdon um thou ve. Pangal ten aha noval behseh diu va hi chu. Lungdon um dan dan chu. Ipi khoh ta pangal ten chu chuti khel khoh ham kihe talou na, lungdon um e. I gam u neocha khat ni keh khat beh eilah peh got ham ham u jong hi vang lungdon chu um thou ve, ipi ti tiu ham kihe lou, amon chi chan chan khu gam anei uva. Kilou dia. Chule, America ten tua hi Venezuela a khu sepai sollut ding ham ti agel u ahitai ti ve, ajeh chu drug joh ho khu la hai ding lou, a drug ho chu la kate niseh a khu ahin lhahdoh jeng u, America ten apam a chan tho jeng u, jani a chun jong kong khat hung kitol doh kit in, drug po ho chu American sepai ten amu uvin, akap jal peh uvin, sunga um ho jouse jong athi uve tiu chu. Hai ding lou. Chua chu tua hi America ten Venezuela sunga khu sepai ho kenga sollut jeng ding ham ti lunggel u anei tauve ti ve. Karen. Thu hung boi cheh cheh ding ahi. Chule khat langa kalung lhaisel, Teiman a Houthi ho in ipi ahin bol tauvam. UN te, amaho te man a UN te headquarter um a. UN headquarter a chomlut uva natong ho jouse mi 65 tabang agamat u. Ipi dinga gamat ham tile, nangho loi CID ni heve, nangho loi in Israel ten akithopi jeh uva Israel ten kalamkai ho hiche jat jat ni khatvei tha thau ahi. UNO te a CID na tam val uve ti ahi. Hichea phenga gamat u ahi, UN te chun keiho Israel dou kei uve tiu le kho asa lou ma nei nei pouve tia. Ahile tun bang UN natong ho lah a mi 12 ahin lhadoh uvin, panga la hichen mong mong ti het u. Adang ho mi 50 le ti chu um nalai e ti uve. Kipa um e. UN toh chu Israel te nadou dou uva nangho ding toh chu Israel te thil tona neh kha tau chu. Kum 2 um leu chun pha ve ta jail sunga. Chujou le India langa ipi thu tam kati, Andhra Pradesh a tu jingkah chun jingkah matah in bus khat, private bus khat lampi a kitol chu motorcycle khat toh kitahto uvin. Iti kitahto ham kilou, gari chu bus hung kong a, a bus hung kon le, akot ho kihong thei talou tang den ta, asunga ho chu kati potna di helouvin. Mi 20 val athi uve tiu chu. Ahat dom dom chun window ho ahin khet sen uva chu, achu hung jamdoh un, mi 22 tabang chu hung jamdoh manin. Ahile mi 20 tabang vang akalum tai ti lungset um uve, da um val behseh jing e. Tulai bus accident tam India langa ipi thu tam kihe talou. Chule, akichaina dingin Manipur a, sepai ten tu jingkah chun Pangal ho, Imphal a Pangal ho, drug a kivei ho, lamkai ho, mi thum jen aman uve ti uve. Kipa um e, drug jong tamtah, ana insunga kona ahin jamdoh uve ti uve. Kipa um e, police ho toh sepai hon natoh ahoi e, tulai Manipur a suhtheng got u hi apha ma, apha behseh jing e. Ipi chu eiho a dinga chu phachom chu phachom lou, phachom pon hilou ba. Hol dau hen lang, Meitei jouse drug a kipe chai leu vang chu gal kap ngap cha talou mai thei na. Chung chu lang chu pha ngap tou dam kei poi. Ipi chule, chichan chu tangtin, tuni a news chu seikhel um le Pakai nei ngadam hen lang, seikha um le, sel chate jouse. I kipumkhatna ding le, athilong ho, Hamas ten atuhna la ho, bon, ka hung kilen ding le. Eiho, inkote ho jouse, tua damlou a jail a um, jail kati, hospital a um hilou le, in a um damlou ho jouse, hung damdohna dingin, niseh a itaonau chu Pakai in eisanpeh tauhen, nabonchauvin, Shabbat Shalom.